Ama lim le mel pun Pathen in mihem asem in numei le pasal asem doh tai. Genesis bung 1 chang 27, loupina Pathen chang hen. Ipi jeh a Pathen in mihem asem ham? Achung lam chu isim a ahile, twikhanglen sunga nga ho ahin, chule leiset a ganhing namkim, in a kivah hihen lang gam a lha hijongle, aboncha chunga thanei dingin Pathen in mihem asem in numei le pasal asem doh tai ti chu Genesis bung 1 chang 26, 27 sunga kimu ahi. Sopite ho, tuni hin Pathen in ipi jeh a mihem hi isem u ham ti hi hilai mun a hin kichehsel in akimu in, seithei jou jai hijongleng chomcha ikitilkhouna nom ahin. Pathen chun direct in asemsa ahiloule ganhing namkim ahin, chule mihemte ahin, direct in mihemte hi kithopi go tau hen lang hile kijam ding ahi. Ijeh inem itile kin la kasemna a chun Pathen let dan chu, Pathen loupi dan le alet dan chu athilsem hon akihethei in kati ahi. Mo le lha ho hi ven Pathen ichan a len ding hitam. Direct a mihem akithopi thei lou le, direct a gancha ahiloule ju le va kivah ho jouse akithopi thei lou jeh a mihem hi Pathen alimpua isem u ahi. Hia chu kin thilse kabol got jongle chun, o, kei hi Pathen limpua Pathen isem ahi tia kakigel doh thei e. Ahiloule hia chu ipi ham, khuthe thua kaum got jongle kei hi Pathen limpu kahi katia. Namse the thua kaum got jongle kei hi Pathen limpu kahi katia. Ahiloule mi khat chu kadem got jongle kei hi Pathen limpu kahi katia. Mi khat kaseiset got jongle Pathen limpu kahi katia. Hitia kakigel doh theina chu Genesis bung 1 chang 26, 27 sunga Pathen in ama lim le mel pua isem ahi ti hi hetna le tahsanna kanei jal a hitia hinkho kaman ahi ne. Hiche mihem in hetkhel tenga Pathen thu a hi akikan lou teng hile, loi akihenna khao kibotena vahmang tabang chu ahi ne. Amavang chu akihenna khao abotena avahmang jeh chun kipah intin kajalen e ti jongle, akihenna chu Pathen thu ahin. Hiche akihenna a kona avahmang jeh a chu loi chu akihenna tumtena avahmang teng chule khat hona jong lutna, khat lou jong asuhset thei ahi. Ama chu jalen kisan tin kipah jongle apupa lunggim ding ahi. Hitabang gol a chu Pathen in isem u ahi ti hi mihem in akihet louva, Pathen in ama lim le mel pua isem ahi ti hi tahsanna a kona chu akivahmang teng hile loi akihenna a kona khao kibotena vahmang tabanga mihem hi kivahmanga, ingol ngol a kikhonga, idudu kineh a, hiche chu agilou pa kipanna, Eden hona, Adam le Eve, pu Adam le Eve ana lhem lha Satan chu kipah ji ahi ne. Hitabang mi ho chu asempa chu Pathen hijongle acontrol a chu achom hi ji ahi. Tunia nangho ngailutna kachan a, tuni kho hin neokhat thil khat kaga gel a umin, lhakhat jong alhing naipon hitabang dinmun a hin, 10K subscriber ho bang, subscribe ho bang kaga nei tan ahile, hiho hi nangho lungsetna kachanna le nangho ngailutna kachanna ahin, hijeh in ka subscriber ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, chule hitabang hin, tuni kho hin, anoi a hin WhatsApp number khat kahin pen, hichea hin nakipana jal uva video clip neocha cha hijongle nahin peuvin lang, hitabang chun celebrate khat mang khom ute, ti chu kahin tepna nahiuvin, WhatsApp number anoi hin kahin koi nahi. Hitabanga got chom chom a, ahiloule got chom chom a ikithopi, ahiloule ilungset ingailu ho jouse chu inlum kaumna a hi ken taona kamanpi a. Hitabanga chu amaho chu vang achan ding jeh a, amaho chu Pathen in kei phatthei eiboh jal uleh, ingailut ikhoto jal uva phatthei aboh ding jeh a chu ken Pathen hi inlum a kathangvah ji ahi nahi. Hia chu kasopite ho, Pathen in kei hi ikithopi ding teng, ahilouleh ingailutna avetsah ding teng hile, ama direct a ahung theilou jeh a chu mi ama mancha, ahilouleh ama lim le mel pu ahi kitahsan a, Christa a pengthahna nei ho chun ikipapi a, ingailut a, ikithopi hi jeh ahi. Hia chu nasuhmil lou ding chu, kei hi Pathen melpu kahi ti hi sumil lou dinga tu jingkah phat a ikitepna toh lhon a, hitabanga video clip neocha nin thotna thei diuva, anoiya jong hi WhatsApp number kahin koi ahin, kakipah e. Hitabanga lhakhat jong lhing nailou tabang, lhakhat bep hi a subscriber hitabanga kahoupa hi, mi ngailutna kachanna ahi, mi ngailut kachan theina hi hiti ahi, kanu taona jal ahin, chule khat le ni in kanu namu nom uvin, hichun kanu chomcha kahin vetsah ding ahi. Kakipah e, Pathen in athu ngai jouse phattheina boh tauhen. Hello, khat le ni in kanu mel jong namu nom thu nahin sei uvin. Nangho ngailut kachan theina, kanam mite ngailut kachan theina, kanu in love song kana sah lai a konin, kaneo a konin, mite ho lungsetna kachanna ding le mite ho ngailutna, mite ho khutona kachan theina dinga taona eimanpi kanu lim jong kahin musah nahiuve. Kakipah e, hichan hihen.